Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte iki şiş dikişsiz bot patik yapacağız. Ben patiğimde normal patiklik bir ip kullandım. Şişlerim 3 numara. Modelim de bu şekilde. Çok güzel, çok şık, çok zarif bir model oldu hanımlar. Modelimiz bu şekil. Tabanımız, topuğumuz, patiğimizin hiçbir yerinde dikişimiz yok. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38, 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Daha büyük yapmak isteyenler 40-41 numara gibi. Şu ön bölümde bakın şu modellerimiz var. Ben bu ön bölüme 6 model yaptım. Büyük yapmak isteyenler 7 model yapabilir. 35-36 numara yapacağım diyenler varsa da buraya bir model eksik, yani 5 model yapabilirler. Başlangıç sayılarımız her numara için aynı olacak. Patiğimizi hanımlar bilek bölümünden başlayacağız. Bu şekilde ipimin ucunda bir miktar bir ip bırakıyorum. 58 ilmek atacağım hanımlar. 58 ilmek ile modelimize başlıyoruz. Şu birinci ilmeğim, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 58 ilmek atalım gelelim. 58 ilmeğimi attım geldim hanımlar. Hemen şu kenarımıza ipimize şöyle bir düğüm atıyorum. Geri döndük. Bir düz bir ters lastik uygulaması yapacağım hanımlar. Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimi sırasıyla bir ilmek ters, bir ilmek düz. Bir ilmek ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bir ters, bir düz. Bu şekilde öreceğiz. Sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, sıra sonuna kadar ördüm hanımlar. Şimdi geri döndüm, ön yüzdeyim. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıç ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Hanımlar bu lastikte yapacağımız işlem şu, bakın. Tekstil tipi lastik uyguladım. Bu lastiğimizde ön yüzde şöyle yapacağız hanımlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ön yüzde ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi, bakın ilmeğin yönünü şöyle ters geliyor. Düzelterek alıyorum. Örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi örmeden sağ şişime alıyorum. Ön yüzde lastiğimizi bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi örmeden sağ şişimize alıyoruz. Yine bu şekilde sıra sonuna kadar örelim gelelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde ilmeklerin tamamını gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Hemen önde bir ters ilmeğim var. Ters örüyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Arka yüzde ilmeklerin tamamını gördüğümüz gibi öreceğiz. Düzleri düz, tersleri ters. Bu lastik tipinde ön yüzde düz ilmekleri örmüyoruz. Tersleri örüyoruz. Arka yüzde de ilmeklerin tamamını gördüğümüz gibi örüyoruz. Yine sıra sonuna kadar örelim gelelim. Evet, yine sıra sonuna kadar ördüm geldim hanımlar. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Ön yüzde yine hanımlar kenar ilmeğimizi alıyorum. Ters ilmekleri ters örüyoruz. Düz ilmekleri örmeden alıyoruz. Lastiğimiz bu şekilde yapılıyor hanımlar. Arka yüzde hepsini gördüğümüz gibi örerken ön yüzde düz ilmekleri örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Ters ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Bakın lastiğimizin şekli ortaya çıkıyor bu şekilde. Hanımlar şöyle baktığımızda burada şu altta bir, hemen şurada iki tane düz ilmek görüntüsü oluştu V şeklinde. Böyle. Ben bu patiğimin bilek bölümünde hanımlar 9 tane düz ilmek görüntüsü oluşana kadar bu bölümü ördüm. Şu bölümde 9 tane düz ilmek görüntüsü var. Dileyen daha uzun yapabilir, dileyen daha kısa yapabilir. Bu tamamen tercih meselesi. Şimdi hep birlikte patiğimizin boğaz kısmını istediğimiz ölçülerde örelim. Ardından buluşalım, modelimizle birlikte devam edelim. Evet hanımlar, modelimin lastik bölümünü tamamladım. Geldim. Şimdi ön yüzdeyiz. Hemen şu modelimize başlayacağız. Bu modelimiz hanımlar 10 sıradan oluşuyor. Şimdi modelimizde ön yüzde birinci sıradayız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra hanımlar hemen şöyle kenar ilmeğimi aldım. Hemen 2 ilmek ters örerek başlıyorum. Kenardan sonra 2 ters ördüm. Şimdi
Bu modelimiz 7 ilmek üzerine kuruluyor. 7 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ilmek düz. Model aralarında 2 ilmek tersimiz var. 2 ters örüyorum. Devam ediyorum. Tekrardan 7 ilmek düz. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7. 2 ilmek ters. Tekrardan 7 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 ilmek ters örüyorum. Yine 7 ilmek düz. 3, 4, 5, 6, 7. 2 ilmek ters. 7 ilmek düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 ilmek ters örüyorum. Yine 7 ilmek düz. 3, 4, 5, 6, 7. 2 ilmek ters. Ve son kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimizde birinci sıramızı tamamladık. Geri dönüyorum. Arka yüzde modelde ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. İlmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Önde 2 düz ilmeğim var. Düz örüyorum. Ön yüzde 7 ilmek düz örmüştüm. Arka yüzde bu 7 ilmeği ters örüyorum. Arka yüzde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. 2 ilmek düz. 7 ilmek ters. Modelimizin arka yüzde ikinci sırası bu şekilde. Tekrardan 2 ilmek düz. 7 ilmek ters örüyorum. Bu şekil. Devam ediyorum. 7 ilmek düz. Pardon 2 ilmek düz. 7 ilmek ters. Toplam 6 tane model yapıyoruz hanımlar. Yeniden 2 ilmek düz. 7 ilmek ters. 2 ilmek düz. 7 ilmek ters. 7. ters ilmeğim. Tekrardan 2 ilmek düz ördüm. Son bir kenar ilmeğimi de düz örerek arka yüzde ikinci sıramı tamamladım. Geri döndüm. Ön yüzde modelimizde 3. sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım hanımlar. Kenardaki 2 tersimi yine ters örüyorum. İlmekleri yine gördüğümüz gibi öreceğiz hanımlar. 7 düz 2 ters olacak şekilde. Modelimizin 3. sırası bu şekilde yine. 7 ilmek düz 2 ters. 7 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. Yine 7 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. 7 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. 7 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters. 7 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek ters ve son kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin ön yüzde 3. sırasını tamamladık. Geri dönüyorum. Arka yüzde modelde 4. sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. 2 düz ilmeğimi düz örüyorum. 7 ilmek ters. 2 ilmek düz ördüm. 7 ilmek ters. 2 ilmek düz örüyorum. 7 ilmek ters. Yine 2 ilmek düz ördüm. 7 ilmek ters. 2 ilmek düz ördüm. 7 ilmek ters örüyorum. 2 düz. 7 ilmek ters. 2 ilmek düz ve son kenar ilmeğim kaldı. Bunu da düz ördüm. Geri döndük. Ön yüzde modelimizde 5. sıramız hanımlar. Model kurulumuna artık bu sıramızda başlayacağız. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanında 2 ters ilmeğimi ters örüyorum.
Şimdi burada 7 ilmeğimiz var hanımlar. Bu 7 ilmeğin ilk ikisini ters örüyorum. Bakın 7 düz ilmeğim var. İlk 2 ilmeği ters ördüm. Şimdi yapacağımız işlem şu. Öncelikle hanımlar 2 ters örmeden önce yapacağımız işlem şuydu. Çok pardon. Öncelikle ipimi şişime bir kere doluyorum. Yani ajurumu yapıyorum. Öndeki 2 ilmeğimi ters örüyorum. Önce ajur yaptık. Bakın kenar ilmeğinden sonra 2 ters ördük. Ajurumu yapıyorum. Hemen 7 düz ilmeğim vardı. İlk ikisini ters ördüm. Ortada üçlü kesim yapacağım hanımlar. Tersten kesim yapacağım. İlmeklerimin yönünü düzelttim. Düz gelmediği için. Bu ortadaki bu 3 ilmeğin üçünü tersten kesim yapıyorum. Hemen yanına 2 ilmek ters ördüm. Ve tekrar ajurumu yaptım. Tekrar burada 7 ilmeğimiz oldu. Ortada üçlü kesim yaptık. Sağda ve solda artırma yaptık. Yeniden burada 7 ilmek oldu. Aralardaki 2 ters ilmeğimi ters örüyorum. İkinci modeli yapacağım. Tekrar ipimi şişime doladım. 2 ilmek ters örüyorum. Ortada üçlü ilmek. Bu 3 ilmeğin üçünü tersten kesiyorum. Hemen yanına 2 tane ters ördüm. Ve ipimi şişime doladım. Ajurumu yaptım. Arada 2 ilmek tersimi ters örüyorum. Üçüncü modelimi yapıyorum. Ajur yaptım. 2 ters örüyorum. Ortada üçlü kesim yapıyorum tersten. İlmeklerimin yönünü düzeltip 3 ilmeğin üçünü tersten kestim. Yanına 2 ilmek ters örüyorum ve tekrar ipimi şişime doladım. Arada 2 ters ilmeğim var. Devam ediyorum, bir diğer modelimdeyim. İpimi şişime doladım. 2 ters örüyorum. Ortada şöyle üçlü kesimimi yapıyorum. Tersten 3 ilmeği kestim. Hemen yanına 2 ilmek ters ördüm ve ipimi şişime doluyorum. Arada 2 ters ilmeğim var. Diğer modelimi yapıyorum. İpimi şişime doladım. 2 ters örüyorum. Ortada üçlü kesim yapıyorum hanımlar. Şöyle. Tekrardan 2 ilmek ters ördüm ve ipimi şişime doladım. Arada 2 ters ilmeğimi ters örüyorum. Sonuncu modelime geldim. İpimi şişime doladım. 2 ters örüyorum. Ortada şöyle üçlü kesimimi yapıyorum hanımlar. Bu şekilde. Tekrardan yanına 2 tane tersimi ördüm ve ajurumu yapıyorum. Hemen yanında 2 tersim var ve son kenar ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin ön yüzde 5. sırasını da yaptık. Şimdi geri dönüyorum. Arka yüzde modelde 6. sıramız. İlmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz hanımlar. Yani şöyle kenar ilmeğimi aldım. 2 ilmek düz, 7 ilmek ters öreceğiz. Arka yüzde 2 düz 7 ters olacak şekilde ilmeklerimizi örüyoruz. Bu şekilde. İlmeklerin yönü düzgün gelmediği için ters ilmekleri düzelterek örüyorum. 7 ters 2 düz. 7 ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz. 7 ilmek ters örüyorum. Bakın ajurlarımızı da ters örüyoruz. Hemen yanına 2 ilmek düz. Arka yüzde modelin 6. sırası bu şekilde. Ters ilmeklerin yönü bu model aşamasında düzgün gelmediği için ilmeklerimi de düzelterek örüyorum. Bu şekilde tekrar 7 ilmek ters. 2 ilmek düz. Yine 7 ilmek ters örüyorum. Hemen yanında 2 ilmek düzüm var ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Arka yüzde 6. sıramı da tamamlamış oldum. Ön yüzde hanımlar modelde 7. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tersimi ters örüyorum. Şimdi burada bakın 7 ilmek var. Yine modele devam edeceğiz. Buraya 1 ilmek düz örüyorum. Bakın bir önceki ajurumu düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. Ajurumu yaptım. Bu defa 1 ilmek ters örüyorum. Şimdi ortada yine üçlü kesim yapacağım. Bu 3 ilmeğin üçünü tersten kesiyorum. Bu şekilde. Hemen yanına 1 ilmek daha düz ördüm. Tekrar ajurumu yapıyorum. Bir önceki sıradaki ajurumuzu düz ördük. Modelimizin hanımlar bu şekilde ön yüzde 7. sırası. Aralardaki 2 ters ilmeği ters örüyoruz. İkinci modeli yapacağım. 1 ilmek düz ördüm. İpimi şişime doladım.
Bir ilmek ters örüyorum. Ortada üçlü kesim yapıyorum. 3 ilmeğin üçünü tersten kestim. Tekrar yanına bir ilmek ters ördüm. Ajurumu yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. İkinci modeli de yaptık. Şimdi üçüncü modeldeyim. Aradaki iki tersimi ördükten sonra bir düz ördüm. Artırdım. Bir ters. Ortada üçlü tersten kesim yapıyorum. Bu şekilde yanına bir ilmek ters ördüm. Tekrar ajurumu yapıyorum. Bir ilmek düz ördüm. Aradaki iki tersim ters. Diğer modelimi yapıyorum. Bir düz ördüm. Artırdım. Bir ilmek ters. Ortada üçlü kesim yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle 3 ilmeğin üçünü tersten kestim. Yanına bir ters örüyorum. Ajurumu yaptım ve bir ilmek düz ördüm. Arada 2 tane tersim var. Diğer modelimdeyim. Bir ilmek düz ördüm, artırdım. Bir tane ters örüyorum. Ortada üçlü kesim yapıyorum hanımlar. Bu 3 ilmeğin üçünü tersten kesiyorum. Tekrardan bir tane ters ördüm. Ajurumu yapıyorum. Bir ilmek düz. Hemen yanında 2 tersim var. Sonuncu modelimdeyim. Bir düz ördüm. Artırdım. Yanına bir ters. Ortada yine üçlü ilmeğimi tersten kesiyorum. Bir ilmek ters ördüm. Ajurumu yaptım. Bir düz örüyorum. 2 tersimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. 7. sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şimdi geri döndüm. Arka yüzde 8. sırada yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Şöyle ki kenar ilmeğimi aldım. 2 düz 7 ilmek ters örüyorum. Bu şekilde. 2 ilmek düz örüyorum. 7 ilmek ters. 8. sıramız arka yüzde bu şekilde. Arka yüzde ilmekler hep aynı şekilde örülüyor hanımlar. Şöyle. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Ortadaki 7 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz. 7 ilmek ters. İki ilmek düz örüyorum. 7 ilmek ters. İki düz. 7 ters. İki ilmek düz ördüm ve son kenar ilmeğimi de düz örerek arka yüzde 8. sıramızı tamamladık. Şimdi ön yüzde modelimizde 9. sıradayız hanımlar. Modelimiz de yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Bu sıramızda da yapacağımız işlem şöyle. Kenar ilmeğimi alıyorum. 2 tersimi ters ördüm. Şimdi ilk modelimi yapacağım. 2 ilmek düz örüyorum. Bu defa artırdım. Ortadaki 3 ilmeğin üçünü tersten kesiyorum. Artırmadan sonra 3 ilmeğin üçünü tersten kestim. Tekrardan artırmamı yapıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Bu şekilde. Model aralarındaki 2 tersimiz ters örülüyor. İkinci modeldeyim. 2 düz ördüm. Artırdım. Ortada üçlü kesimimi yapıyorum. Yine ilmeklerin yönünü düzeltip üçlü kesimimi yaptım. Tekrardan artırmamı yapıyorum. 2 ilmek düz ördüm. İkinci modeli de yaptık. Arada 2 tersim var. Üçüncü modeldeyim. 2 düz artırdım. Tekrar ortada üçlü kesimimi yapıyorum. 3 ilmeği tersten kestim. Tekrardan artırmamı yaptım ve 2 ilmek düz örüyorum. Arada 2 tersim var. Diğer modelimdeyim. 2 düz ördüm. Artırdım. Ortada üçlü kesimimi yapıyorum. 3 ilmeğin üçünü tersten kestim. Tekrardan artırmamı yapıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Arada 2 tersim var. Diğer modelime geldim. 2 düz örüyorum. Artırdım. Ortada üçlü kesimimi yapıyorum. Bu şekilde. Tekrardan artırmamı yaptım. 2 düz örüyorum. Arada 2 tersim var. 6. ve sonuncu modelimdeyim. 2 düz ördüm. Artırdım. Ortada üçlü kesimimi yapıyorum. Şöyle 3 ilmeğin üçünü tersten kestim. Tekrar artırmamı yapıyorum ve 2 ilmek düz ördüm.
Hemen yanındaki 2 tersim ters ve kenar ilmeğimi düz örerek ön yüzde 9. sıramızı tamamladım. Geri dönüyorum. Arka yüzde hanımlar, modelimizde 10. ve sonuncu sıradayız. Yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra 2 düz 7 ters olacak şekilde ilmeklerimizi örüyorum. Arka yüzde ilmekler hep aynı şekil örülüyor hanımlar. Model kurulumu sadece ön yüzde yapılıyor. Bu şekilde 7 ters, 2 düz, 7 ilmek ters, 2 ilmek düz. Devam ediyorum. 7 ilmek ters, 2 ilmek düz. 7 ilmek ters örüyorum. 2 düz. 7 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz ve son kenar ilmeğimi de düz ördüm. İlk modelimizi böylece tamamladık hanımlar. Bakın şeklimiz şu. Gördüğünüz gibi ilk modeli oluşturduk. Zaten model ördükçe kendini gösteriyor. Şimdi hanımlar ilk modelimizi 10 sıradan oluşan ilk modelimizi bitirdik. Ön yüzde model kurulumu yaptık. Arka yüzde de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi ördük. Şimdi ilk modeli nasıl yaptıysak ikinci modeli de aynı şekilde yapacağız hanımlar. Patiğimizin boğaz kısmında 10 sıradan oluşan modelimizi çünkü 2 kere kuruyoruz. Şimdi ilk model bitti. Hemen ikinci modele başlayacağız. İlk modeli nasıl yaptıysak aynı şekil. Birinci modelin birinci sırası. Kenar ilmeğimi aldım. 2 ters, 7 düz. Modelimizin ilk sırasında ilmeklerin tamamını 2 ters, 7 düz olarak bu şekilde örmüştük hanımlar. Arka yüzde tekrar dediğim gibi aynı şekilde ilmekleri bu defa 2 düz 7 ters olarak öreceğiz. Ön yüzde tekrar modelin 3. sırasında yeniden 7 düz 2 ters olarak örüyoruz. Arka yüzde de 4. sırada aynı şekilde ördükten sonra ön yüzde bu kesmeli ajurlu bölümleri yapıyoruz hanımlar. 10 sıradan oluşan modeli tekrar ediyoruz. Bu aşamada kafanız karışacak olursa videoyu biraz geri alarak ilk modelin sıralamalarını takip ederek ikinci modeli de rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi videoyu biraz geri alın. İlk modelin sıralamalarını takip edin. Çünkü ilk modelde birinci sıra, ikinci sıra diye tek tek belirttim. Her ördüğüm ilmeği tek tek ilmek ilmek anlattım. Bu şekilde hanımlar 10 sıradan oluşan ikinci modelimizi de tamamlayalım. Gelelim ardından buluşalım. Evet hanımlar 10 sıradan oluşan ikinci modelimi de yaptım geldim. Şimdi patiğimizin ilmeklerini ayıracağız. Yanlara ve orta ilmeklerini ayıracağız bu şekilde. Hanımlar 58 ilmeğimiz vardı. Yanlara 19'ar ilmek ayıracağım. Orta bölüme de 20 ilmek. 20 ilmek ile orta bölüme 2 modeli yapmaya devam edeceğiz. Yedek şişlerimi burada kullanmaya başlıyorum. Öncelikle bu ilk 19 ilmeğimi normal düz öreceğim. Hepsini düz öreceğim. 4 oldu. 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ilmeğimi ördüm. Şimdi bu 19 ilmeğimiz burada bekleyecek. Bir diğer şişimi aldım. Ortadaki 20 ilmeğe yani şu ortadaki şu iki modeli yapmaya yine devam edeceğiz. Sol tarafta da 19 ilmek kalacak. Öncelikle bakın burada iki ters ilmek var. Bunu bir defa şöyle düz olarak ördüm. Şimdi yanındaki bir tersimi ters örüyorum. Ortada 7 ilmeğimiz var. Bakın şurada 7, burada da 7 ilmek var. Bu 7 ilmeği tekrar modelimizi kuracağız. Modelde birinci sıradayız hanımlar. Ya yine ilk iki modeli yaptığımız gibi 10 sıradan oluşan modeli tekrar edeceğiz. 7 ilmek düz örüyorum. 4, 5, 6, 7 ilmek düz ördüm. 2 ters. Tekrar 7 ilmek düz örüyorum. 4, 5, 6, 7. Yanındaki bir ilmeği ters ördüm. Şu ikinci ters ilmeğimi de düz örüyorum. Ortaya 20 ilmek ördük. Bakın hanımlar 5, 10, 15, 20. Bu kenarda da 19 ilmek kaldı. Bakın sayalım.
3, 6, 9, 12, 15, 18, bir ilmek de burada 19. Bu sol kenardaki 19 ilmeği örmeyeceğim. Şimdi geri dönüyorum. Ortadaki 20 ilmek ile iki model üzerine kurulumu devam ettireceğiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz örüyorum. Modelde ikinci sıramız 7 ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz. 7 ilmek ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi geri dönüyorum hanımlar. Ön yüzdeyim. Modelde 3. sıramız, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tersimi ters örüyorum. Şimdi yine 7 ilmek düz öreceğim. Ön yüzde modelde 3. sıramız. Bilek bölümündeki ilk 2 modeli nasıl yaptıysak burada da aynı şekilde devam ediyoruz. Arada 2 tersim var. Tekrar 7 ilmeğimi düz örüyorum. Buradaki bir tersimi ördüm. Sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Modelde 3. sırayı tamamladım. Şimdi geri döndüm. Arka yüzde 4. sıra, kenar ilmeğimi aldım. Bir düzümü düz ördüm yanına. Tekrardan 7 ilmek ters örüyorum. 7 ters. 2 ilmek düz. 7 ilmek ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi geri döndüm. Ön yüzdeyim hanımlar. Modelimde 5. sıra. Bu 5. sıramda kenar ilmeğimi aldım. Hemen öndeki bir tersimi ters örüyorum. Şimdi model kurulumunu yapacağız. İpimi şişime doluyorum. Öndeki ilk 2 ilmeğimi ters örüyorum. Ortadaki 3 ilmeğimin şöyle yönlerini düzelterek üçlü kesim yapıyorum. Böyle üçünü tersten kestim. Hemen yanına 2 tane daha ters ördüm. İpimi şişime doladım. Yani ajurumu yaptım. Aradaki 2 tersim ters. İkinci modelimi yapıyorum. İpimi şişime doladım. 2 ters örüyorum. Ortada 3 ilmeğin 3'ünü tersten keseceğim. Tekrar hemen yanına 2 ilmek ters ördüm. Ajurumu yapıyorum. Yanına bir ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Tekrar geri döndüm. Arka yüzde modelde 6. sıradayım. Bu sıramızda kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz var, düz örüyorum. 7 ters öreceğim. Bu 7 ilmekten oluşan modelin 7 ilmeğini arka yüzde tamamen ters örüyorum. 7 ilmek tersimi ördüm. 2 ilmek düz. Tekrar 7 ilmek ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Ön yüzde 7. sıradayız. Kenar ilmeğini aldım. Bir tersimi ters örüyorum. Şimdi ardından bir önceki ajurumu düz ördüm. İpimi şişime doluyorum. Bu defa bir ilmek ters ördüm. Ortada yine üçlü kesim yapıyorum. 3 ilmeğin 3'ünü tersten kestim. Hemen yanına bir tersimi ördüm. Ajur yapıp yanına bir ilmek düz örüyorum. İlk modeli yaptık. Arada 2 tersim var. İkinci modeli yapacağım. Bir ilmek düz ördüm. Artırdım. Bir ters örüyorum. Ortadaki 3 ilmeğimin 3'ünü tersten keserek örüyorum. Yanına bir ilmek ters ördükten sonra ajurumu yaptım. Bir düz ördüm. Yanına bir ilmek tersim var. Son kenar ilmeğimi düz ördüm. Arka yüzde modelde 8. sıraya geldim. Yine ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ilmek düz. 7 ters. 7 ilmek ters örüyorum. İki ilmek düz. 7 ilmek ters örüyorum. Son 2 ilmeğimi de düz ördüm. Evet, ön yüzde modelimizde 9. sıramıza geldik hanımlar. Bu sıramızda kenar ilmeğimi aldım. Bir ters örüyorum. Şimdi modelimi yapacağım. Bu defa 2 düz ördüm. Artırıyorum. Ortada üçlü kesim yapacağım. Şu 3 ilmeğin yönünü düzelttim. Benimki düzgün gelmiyor çünkü. Üçünü tersten şöyle kesiyorum. Ve ipimi şişime doladım. Yani şöyle ajurumu yapıyorum. Yanına 2 ilmek düz ördüm. Modelimizi yaptık. Arada 2 tersim var. İkinci modelimi yapıyorum. 2 düz ördüm. Artırma yapıyorum. Ortada şöyle üçlü kesim yapacağım yine. İlmeklerimin yönünü düzelttim.
Ortadaki 3 ilmeğimin 3'ünü tersten kestim. Tekrar ajurumu yaptım. 2 ilmek düz örüyorum. Yanında bir tersim var ve kenar ilmeğimi düz ördüm. 9. sıramızı da yaptık. Arka yüzde modelde 10. ve sonuncu sıram. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir düz ördüm. 7 ilmek ters örüyorum. 7 ters. Bu defa aradaki 2 ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar 7 ilmek ters. Kalan 2 ilmeğimi de düz ördüm. 10 sıradan oluşan modeli tekrar etmiş olduk. Şimdi ön yüzdeyiz. Tekrar 10 sıradan oluşan modelimizi yeniden kuracağız. Burada yaptığımız işlemin aynısını tekrar edeceğiz. Burada hanımlar bakın bilekten itibaren şöyle göstereyim. Bilek bölümündeki model vardı. Ön bölüme bir model daha yaptık. Burada toplam 3 model oldu. Videonun başında dediğim gibi ben bu modelimin ön bölümüne toplamda 6 tane model yaptım. En son 6. modelimin 10. sırasında tamamlayıp burun kısmına geçiş yaptım. Büyük yapmak isteyenler buraya 7 model yapabilir. Küçük yapmak isteyenler bir model eksik yani 5 model olarak bu bölümü yapabilirler. Şimdi patiğimizin ön bölümünü artık ayak ölçülerimize göre tamamlayalım. Gelelim hanımlar, ardından birlikte burun bölümüne geçeceğiz. Evet hanımlar, patiğimin ön bölümüne toplamda 6 adet modelimi tamamladım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. En son 6. modelimin 10. sırasını arka yüzde ördüm. Şimdi burun kısmına geçeceğiz hanımlar. Burada 20 ilmeğimiz vardı. 20 ilmek ile bir diş haroşa öreceğiz. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Ön yüzdeyim, ilmeklerimi düz örüyorum. Sonuncuyu da düz ördüm. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyim hanımlar. Arka yüzde de yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra diğer ilmeklerimi düz örüyorum. Böylece 20 ilmek ile bir diş haroşamızı örmüş olduk. Ön yüze döndüğümüzde burun kesimlerimize de başlayacağız. Bu şekilde sonuncu ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar geri döndüm. Ön yüzdeyim. Kesimler yapılacak. Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. Öndeki 2 ilmeğimin ikisini bir keserek ördüm. İlk kesimimi bu sağ kenarımızda yaptım. Şimdi son 3 ilmek kalana kadar öreceğim. Sol kenardan da kesimimi yapacağım. Bakın burada son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum. Sonuncu ilmeğimi düz ördüm. Burada 18 ilmeğimiz kaldı. 2 ilmek eksildi. Geri döndüm, arka yüzdeyim. Arka yüzde kesme işlemi yapmıyoruz hanımlar. İlmeklerin tamamını haroşa örüyoruz. Kesme işlemi sadece ön yüzde yapılıyor. Arka yüzde ilmeklerin tamamını haroşa örüyoruz. Sonuncuyu da ördüm. Şimdi tekrar geri dönüyorum. Yine ön yüzdeyim. Tekrar kesimimizi yapacağım. Öncelikle kenardaki ilk ilmeğimi aldım. Öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum. Şimdi de son 3 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Ardından sol kenardan da kesimimi yapacağım. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2'yi kesiyorum. Sonuncu ilmeğimi ördüm. 16 ilmeğimiz kaldı. Geri dönüyorum. Arka yüzde kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimin tamamını haroşa olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Son kez kesimimizi yapacağız. 14 ilmek kalacak. Yine kenar ilmeğimi aldım. Öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum. Son 3 ilmeğim kalana kadar yine öreceğim. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2'yi kesiyorum ve sonuncu ilmeğimi ördüm. 14 ilmek kaldı geriye. Artık kesim yapmayacağız hanımlar. Arka yüzde yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra devamındaki ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa öreceğim. Burun kesimini de böylece tamamlamış olduk. Bu aşamada hemen geri döndüm. İpimi şöyle arka tarafta şöyle ilmek arasından geçirip arkada bıraktım. İpimi burada kesiyorum hanımlar. Bu şekilde düğüm atacak kadar
bırakıp kestim. Şimdi patiğimizin kenar bölümlerini yapacağız. Bu bölümde bakın bu ilk kenardaki 19 ilmeğimizi örmüştük. Devamında ilmek çıkartarak geleceğiz. Hemen şu kenardaki ilk kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek buradan şöyle ilk ilmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde bakın ilk ilmeğimi çıkarttım. Sırasıyla kenar ilmek yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmekler çıkartıyoruz. Hemen ikinci ilmekten sonra buraya düğümümü atıyorum. Buradan devam edeceğim hanımlar. Burun kısmına kadar ilmekler çıkaracağım. Şu üçüncü ilmeğim. İpi de gizleyerek getirelim. Şu dördüncü ilmeğim. Şu beşinci ilmeğim. Şu 6, 7, 8. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkaracağız. Ben burun kısmına kadar 24 ilmek çıkarttım. Sizler buraya 6 değil de 7 model yaptıysanız ilmek sayınız benimkinden daha fazla olacaktır. Ya da 5 model yaptıysanız ilmek sayınız benimkinden daha az olacaktır. Şimdi burun kısmına kadar ilmeklerimizi çıkartalım, gelelim. Evet, burun kısmına kadar 24 ilmeğimi çıkarttım. Hemen şu kenarımıza düğüm atacağım. Bakın şu ipimizin ucunu buraya düğümlüyorum. Şimdi burada 14 ilmeğim vardı hanımlar. Bu 14 ilmeğimi yine haroşa öreceğim. Bu şekilde düz olarak örüyorum burun kısmındaki 14 ilmeğimi. Bu şekilde burun kısmını öreceğiz. Şöyle ipimi atlatarak getiriyorum. Ucunu gizlemiş olduğum ipimin böylece. Evet, burundaki ilmeklerimizi ördük. Şimdi bu kenardan da yine aynı şekil ilmekler çıkaracağım hanımlar. Sırasıyla bakın kenar ilmek yerlerine şuradan ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmeklerimi bir diğer şişime çıkarıyorum. Misinalı şiş kullananlar aynı şişe ilmek çıkartmaya devam edecekler. Burada bakın 5 ilmeğim oldu. Diğer taraftan 24 ilmek çıkartmıştım. Buradan da 24 ilmek çıkartacağım. Sizler bu kenara kaç ilmek çıkarttıysanız diğer kenara da aynı sayıda ilmeklerinizi çıkartın. Ardından buluşalım. Evet, 24 ilmeğimi çıkarttım hanımlar. Şimdi şişimde kalan 19 ilmeğimi de yine haroşa yani düz öreceğim. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Patiğimizin kenar bölümündeki ilmek çıkartma işlemini de böylece tamamlamış olduk hanımlar. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Bakın kenar bölümünü bu şekilde hallettik. Şimdi geri döneceğiz. Bu aşamada hanımlar bu bölümlerde şöyle şişimi alıyorum. Haroşa örgü yapacağız. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra buradaki ilmeklerimi düz yani haroşa olarak öreceğim. Bakın bu kenar bölüme bir diş haroşa düşüyor böylece. Hemen göstereyim. Bakın. Bu şekilde önce ilk şişimizi, sonra burundaki 14 ilmeği, sonra diğer kenardaki ilmeklerimizi bu uca kadar haroşa örelim, gelelim. Evet, diğer uca kadar ilmeklerimi ördüm hanımlar. Bakın bu kenar bölümde bir diş haroşamız oluştu. Şimdi buraya haroşaları örmeye devam edeceğiz. Yine ön yüzdeyim. Yine diğer uca kadar ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Yani önce bu ilk şişimizi, sonra burundaki 14 ilmeği, sonra diğer şişteki ilmekleri öreceğiz. Tekrar geri döneceğiz. Arka yüzde yine düz öreceğiz. 2 diş haroşa olacak. Aynı işlemi tekrar edeceğiz. 3 diş tekrar edeceğiz. 4 tekrar edeceğiz. 5. Ben bu kenar bölüme toplamda hanımlar şu bölüme bakın 5 diş haroşa ördüm. Daha büyük yapmak isteyenler buraya 7 diş haroşa örebilirler. 35-36 numara yapacağım diyenler varsa da buraya 4 diş haroşa yapabilirler. Dediğim gibi ben bu ölçülerde patiğime 5 sıra yani 5 diş haroşamı ördüm. İlkini zaten birlikte yaptık. Buraya 4 diş haroşamı daha öreceğim. Şimdi ben hemen bu haroşalı bölümü tamamlayıp geliyorum hanımlar. Ardından buluşalım. Evet hanımlar, patiğimin kenar bölümüne 5 sıra haroşamı ördüm geldim. Şimdi tabanımızı yapacağız hanımlar. Şu burundaki ilmeklerimiz ile öncelikle bu kenar bölümde bu ilk şişteki ilmeklerimi öreceğim. Düz olarak örüyorum. Bu şekilde şu burun kısmına kadar olan ilmeklerimizi örelim gelelim. Evet, ilmeklerimi ördüm. Şimdi burun kısmında 14 ilmeğimiz var hanımlar. Bu 14 ilmek ile taban kesimimizi de yapacağız. Şimdi burada kesimler yapmaya başlayacağız. 14 ilmeğim vardı. Buradaki 13 ilmeğimi öreceğim. 14. ilmekte kesimimi yapacağım. Bu burun şişimde 14 ilmeğim vardı. 13'ünü örüyorum.
Bakın ilk 13 ilmeği ördüm. Sonuncu yani 14. ilmeği örerken kenardan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Kesimden sonra geri dönüyorum. Taban bölümde ipimiz hep karşıda olacak ve ilk ilmeği örmeden alacağız. Tekrardan tabanımda son bir ilmek kalana kadar örüyorum. Bu sonuncu ilmeğimi örerken yani 14. ilmeği kenardan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Tekrar kesimden sonra geri dönüyorum. Aynı işlemi yapıyoruz hanımlar. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. 13 ilmeğimi öreceğim. 14. de kesimimi yapacağım. Tabanımız 14 ilmek ile bu şekilde örülecek. Tabanda yapacağımız işlem bu şekilde. Bakın bu sonuncu ilmeği örerken kenardan da bir ilmek alıp ikisini kesiyorum. Yapacağımız işlem bu hanımlar. Şimdi biz bu kesme işlemine sağ ve sol şişimizde şu yanlarda 5'er ilmek kalana kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte tabanımızı örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, kenarlarda 5'er ilmeğim kalana kadar tabanımı ördüm. Şimdi tekrar tabanı örmeye devam edeceğiz. Kesimleri de yapacağız. Bu defa bakın şu tabanımızda son 2 ilmek kalana kadar öreceğiz. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tabanımda son 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek aldım. Üçünü kesiyorum. Bu kenarımızda 4 ilmek kaldı. Kesimden sonra geri döndüm. Yine ipim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar şu 5 ilmek hariç tabanımda 2 ilmek kalana kadar öreceğim. Bu şekilde yine haroşaya devam ediyoruz. Yine bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek aldım. Üçünü kesiyorum. Tekrar kesimden sonra geri döndüm. Yine ipim karşıda hanımlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tekrar şu tabanımızda 2 ilmek kalana kadar ilmeklerimizi öreceğiz. Artık kenarlarda üçlü kesimler yapıyoruz. Bakın buradaki 2 ilmek ile yandan da bir ilmek aldım. Üçünü kesiyorum. Yine geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Aynı şekilde tabanımda 2 ilmek kalana kadar yine ilmeklerimi öreceğim. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek alıp üçünü kestim. Yanlarda 3'er ilmeğimiz kaldı. Geri dönüyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tabanımda son 3 ilmek kalana kadar yine örüyorum. Son 2 ilmek, pardon, bakın tabandaki ilmek kaldı. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek aldım. Üçünü kestim. Tekrar geri döndüm. Yine ip karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yine tabanda 2 kalana kadar örüyorum. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek alıp üçünü kestim. Tekrar geri döndüm. İpim karşıda, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Yine tabanımda 2 kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek aldım. Üçünü kestim. Bu kenarda bir ilmek kaldı şimdi. Yine geri döndüm. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Tabanda 2 kalana kadar ördüm. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek alıp üçünü kestim. Yanlarda birer ilmeğimiz kaldı. Yine 2 ilmek kalana kadar örüyorum. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek alıp üçünü kestim. Tekrar geri döndüm. Yine tabanımda 2 kalana kadar ördüm. Bu 2 ilmek ile yandan da bir ilmek alıp üçünü kestim. Şimdi şişimizde 4 ilmeğimiz kaldı hanımlar. Bu 4 ilmeğin 4'ünü birden toplayacağım artık. Topuğumuzu kapatacağım. Bu şekilde bir de buraya bir zincir attım. Şimdi tığlama tekniğiyle patiğimizin arka bölümünü birleştireceğiz. Patiğimizi ters çeviriyorum. Tersten tığlama tekniği ile birleştirme yapıyoruz. Şimdi karşılıklı kenar ilmek yerlerimiz var. Sırasıyla bu kenar ilmek yerlerine girerek sık iğne tekniği ile patiğimizin bu arka bölümünü birleştiriyoruz. Sık iğnemizi çok sıkarak yapmayalım hanımlar. Şöyle esneklik payı kaybolmasın. Karşılıklı kenar ilmek yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek arka bölümü böyle birleştiriyoruz. Bu şekilde. Son kenar ilmek yerlerine gelene kadar bu tığlamamızı tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, son kenar ilmek yerlerine gelene kadar tığlamamı yaptım. En son buraya da 2 tane zincirimi çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi iplerimizin uçlarını gizleyeceğiz hanımlar. Patiğimizin bu arka bölümünü tamamladık. Şöyle iplerimi alıyorum. 2 ipimi birden aldım. Tekrar zincir tekniğiyle buraya düğümledim. Arka ilmek aralarına girerek uçlarımı gizliyorum şimdi. Patiğimizi böylece
tamamlamış oluyoruz. Bu şekilde. Hemen çevirelim. Patiğimizin ön yüzden bakalım. Bakın hanımlar. Topuk bölümü bu şekilde. Tığlama tekniğiyle dikişe gerek kalmadan birleştirdik. Evet, görüntümüz bu şekil hanımlar. Çok güzel, çok şık bir model oldu. Haroşa örgü olduğu için de gördüğünüz gibi gayet esnek, ayağı saran bir model. Hemen manken ayağıma da giydireceğim. Birlikte modelimizin ayaktaki duruşuna da bakalım. Çok güzel, çok şık, çok zarif bir model oldu. Çeyiz için de oldukça uygun. Ben çok beğenerek, çok severek yaptım. Umarım sizler de patiğinizi benimle birlikte beğenerek, severek yaparsınız. Yapacak olanlara da şimdiden kolay gelsin. Buyurun hanımlar. Modelimizin duruşu. Şöyle kenarlarımız, diğer kenarımız, tabanımız, topuğumuz. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Evet hanımlar, yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.